Jak jest, Leonek? Fajnie? Tak, tak, tak. A jest trochę zimna. Zimna? O, to ja nie wchodzę. Dlaczego zimna? Bo leżała... Pająk ci chodzi! Muszę go no na szybko! Ale na serio, to ci chodzi pająk! No to weź go ręką. Nie zimna! To ci chodzi pająk! Leon! Już spadł. Już spadł. Spadł? No. Spadł już? I uwaga, będzie skok! Odsuńcie się! Uważaj z tym skakaniem. Co, Leonek? Gdzie zimna? Uwaga, skok! Patrz, tata. Widzisz daleko? Ale rzuciłeś, no nieźle. Uwaga, będzie skok. Mówię wam, tam pan teleskop. Opa! Nie, naprawdę. Nie chlapiemy się. Bo zaraz wychodzimy z basenu zaraz. Tata, a wiesz, że Kacper ma otwarte oczy pod wodą? Tak? Nie? No widzisz?